No, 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 io voglio una spiegazione, io voglio una spiegazione, ma è mai possibile che a me mi stanno succedendo i miei disgrazi, io non posso cambiare più, guarda, non posso cambiare più, ma perché proprio con me, tu pigli, proprio con me, con me che venga una famiglia religiosissima, io ti tengo a mia zia che organizzava i pellegrinaggi per il mio padre Pio, hai detto, tu mi fai questo a me? No, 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 io ho già una spiegazione, io a casa non me ne faccio, se non ho già una spiegazione, uè, no, mi amico stavo gridando che, ho alzato un po' la voce, ma, mi ha dato lontananza, ho detto, forse chissà sta facendo qualche altra cosa, sì, ho chiamato che, ho chiamato, volevo sapere come è stato fatto che a me mi stanno succedendo i disgrazi, a presa, a presa, guarda, io non posso cambiare io, io bestemmiavo, no, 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 guarda, ti sbaglio, non ho mai bestemmiato, e quando è che ho bestemmiato, ah, ah, mi ricordo, sì, mi ricordo, no, no, non sono stati, mi ricordo, ma non sono stati, no, è stato l'amico mio, guarda, eh, stavamo tutti e due, è stato, eh, lo so, tu stai in ogni luogo, ma si vede che si vede spalla e non ne hai visto, ma, ma no, non sono stati, ma ti giuro, non sono stati, no, è stato lui, guarda, è che chi lo tenne, stupizzi, ogni tanto che si mette, dice, c'è la città pure, sta tu zitti che chi lo soppigli con me, no, è stato lui, guarda, eh, e mettiamo pure che fosse stati, mi ha detto, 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 che sta male, io non posso cambiare più, guarda, eh, sì, ma tu in fondo sai quanto ti stimo, no, ma vengo ammesso tutte le domeniche, ogni domenica sto in chiesa, eh, eh, vabbè, eh, vabbè, aggiunto avrei un film sporco, ma, ma oggi giorno i film sono tutti quanti così, eh, non ne hai visto, però che appena sono uscito dal cinema, duemila lire al chilo povero, duemila lire al no povero, mi pare a me che, eh, aggiungo di subito da mio padre, chilo mio padre, però tu mi controlla allora, scusa, eh, non lo so, eh, mi stai in cuore un cuore, però, sì, ma guarda, non pavo pure al lato, ci faccio, ma pare che ce l'hai proprio con me, su fai, sì, ma guarda pure al lato, non guarda solo a me, sì, ma in fondo nessuno è perfetto, ognuno delle cose, non lo so, tu sei perfettissimo, a parte il fatto che tu pure hai fatto i sbagli tuoi, eh, secondo te l'ippoposimo è bello? l'hai combinate di quella maniera l'ippoposimo, la lascia stare, la lascia stare, ma ti pare bello che chi l'ha testa sempre dall'acqua di quella maniera combinata? no, no, pure l'elefante, eh, sì, l'elefante l'ha già sentito proprio io che se lamentavo, eh, se lamentava, non lo so, no, riceveva, riceveva, guarda come mi ha combinato, eh, con fatto che ci ha messo che la cosa annanza all'elefante, sì, ma perché ci ha messo che la cosa annanza all'elefante, eh, sono fatte che sono... ben fatto, volevo fare il pente, volevo fare prima gli esperimenti a parte, scusa, ma no, ma no, per piacere, ma è logico, ma se tu sei sull'elefante, volevo fare il pente, ti venne l'elefante con il pente qua, no, eh, no, si fanno a parte, no, no, tu tenivi l'eternità, anzi, con calma e facevi il corso per bene, no, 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 secondo me è voluto fare un po' di spaccone, non lo so, qualche scommessa di nipo, qualcosa, ma non so cosa che si fanno in da sei ora, ma lascia, eh, vabbè, che sono animale, sono animale, che che significa, sono animale, no, che poi pure gli uomini se lamentano, eh, sì, l'ha già sentito proprio i che se lamentavano, eh, ricevono però, io pure ho sbagliato, hai detto, non ne sento perché qui le parlano tutte così, eh, se lamentano, non lo so, ricordo che tu hai fatto tutte cose a favore del ricco, quello povero è destinato agli all'inferno, quello povero ha fatto per forza, peccato, eh, ho fatto dei comandamenti, non desiderare la roba d'alte, ma, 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 ma passano ricca a lei me vedi, che te ne ha desiderato il me, scuso, ma vuoi essere un po' nostro, no, che ma, no, ma lasci stare su cosa, eh, non desiderare la donna d'alte, tu, tu, tu hai conosciato mia moglie, no? No, no, siamo d'accordo, siamo d'accordo che ce l'hanno fatto lo mio? Sì, me lo dovevo guardare bene prima io, siamo d'accordo? Sì, uè, non fornicare, che significa non fornicare? Eh, tu sai che ho i potaggi fornicati senza sapere? No, no, non lo so, no, io pensavo ai formigli che lo ha, eh, pensavo ai formigli, è venuto in un periodo che camminava così, sapi, ma l'ha già visto brutto, lascia stare, ma no, ma non lo so, ma non lo so, io dico che forse questo ci tiene particolarmente per formigli, ma che ne sace? Sì, ma perché ho scritto non fornicare? Ma tu ho spazio ottenito, no? E le tavole erano grosse, eh, invece non fornicare, scrivete non fate quelle, cioè non fate quelle cose, non fate quelle cose sporche, ah, così capiamo tutto quanto, però, e tutto mi ha detto a scrivere non fornicare, ma chi è che capisci, non fornicare, scusa, è difficile, no, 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 io so calmo, no, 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 io so calmissimo, no, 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 a casa che ci sono, a casa che stai nervosa, ne sei proprio tu, eh, e io ti vengo tutto arraggiato, tutto, eh, stai tutti nervosi, eh, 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 l'età, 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 lascia stare, lascia stare, che tu pure quando eri giovane era così, eh, subito ti nervosi, come no, come no, che la paura vogliono, proprio se mangiano meno, facessi succedere lì, e divaci, ah, noi siamo calmi tutti quanti, eh, siamo calmi tutti quanti, eh, vabbè, ma noi siamo calmi tutti quanti, anzi, eri venuto qua per parlarti proprio di un'altra cosa, io tu le parla proprio di nato fatica, eh, che dì, uno sta parlando, chissà, sì, la città, che dì, ma, no, è che dì, mica è una bestemmica, ma no, la città, in tutti, scusa, no, io non tengo niente a, no, no, io sono buona così, sì, no, me ne vado più, no, no, io non tengo niente a me lamentare, no, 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 sì, sono buona, sì, me ne vado, sì, sì, no. Grazie.